asangchom, asangchom belek lo, neli asangchom lo. Isi asai ta tangke, neli asangchom. Ha? Renu. Ai, arong tita arong. Sita hadi, isi alang. Isi alang. Netum ke pu-ong si chinilap lo, ne nilun si ningjelo de. La, ekdom workshop kothulo ke hadi. Ekdom akuru pi nangke-ong, kacharli abang nangke-ong pu mane netum ne phui nodak nodak anlo. Lapu ma, pulote non keso bangso ahut hadi, hangdam te inut ta ave. Lason chiplang ri. Ahokpet akethek abang si nangkuru pi nangchemanlo. Erong ke inut pu alam kali. Laso arong avedet tahai mene mati nang charlidun non. Charlidun non. Oh, laso akuru atum along charlidun non. Sita la nemu pen nangthanlo mati. Ma non ke Tisso bangso ahut abang ke kehangdam ahut abang ave. Mane halahai ining chimatha nangne. Ekdom ahokpet pensi charli nangji, ahokpet alam si ningje nangji. Ha ba hala Hajong kali kachumangkan pu theklonglo bo. Hala Kalong Siri pen Boram atum chinilo bo. Lasi lason nangne. Ahokpet akili. Tisso arong. Ave ladak ta. La nangkethan nangji atum ta aning hang ma hanghe ma atum ta. Hanglo ma. Aning hanglo ma. Oh. Ete, ne hedi, along sube apor ke ne ta nangtum aphan ekdom choklim anke, anke nangthan thekthedetlo de. Ako la mo kacharliji atum aphan amen abang ke mo nangtum le tha mo. Kacharliji de. Anke netum abang ke, lalo. La kacharliji atum, kacharliji atum he. Banta. Kumi. Pini ne nangji mati. La-an abang ke netum la atiri ame atum pensi nangpipo pusi netum along tin ta chechaklo. Pen non pini ta nangtum aphan nangchechaklo. De. Pen la kacharli ahut. Tiput kave ajoine, charli thekthe. Lapen tiput abang aphan matha nang. Tiput alam matha nang. Lapen la kacharli ahut kecho, kecho thek, cholongle pute, mane kosonlo, charli thekthe mati, khana thekthe mati. Lahai kiri karlamji atum abang ke, la, dak la managing committee, a president, secretary lahai atumsi klempo. Lalo. Pen la kacharliji atum aphan, atiput abang ke netum atiri ame pensi nangpidunpo. Lalo. La alam abang ke. Lasi, la-an ke choklo bo. Lasi la non ajahak ajahak kethapji dolang, lahai ke mo la nangtum le chethap ponlo. Lalo. Anke kacharli chot ta kali de, ladak he. Aran tini ta do nang. Oh, ran tini amen tok nang la. Ran tini. Ape karbak, dia bak, aron binong lo, ape karbak, dia bak. Aran tini ave di, tu ke cheng si, lahan tini bak, charli pi mata, sisi pi ko. Ran tini. Itum aron ajutang ke akethe nei ke ran tini lo. Pen di karbak ke ason pa ongko ran tini lo. Ran tini mata pa do. Ran tini lo. Di karbak ke pavidet na. Nangli lo lake la ran tini si klempo. Si klem, si klem. Katerang pipen kopilo Kashi, Kashi Timungpi. Aki ho hane oi baliya hana so.